Asram barini yagulo haino hai thom thom halok Jompui jolao BJP ni adong rok bujakmani haino hai koktwma kasai phaiokha kutung kutung tharik jorani o koktwma. Patimungo swbai sukrub khlaijakha kisajak phalnok rokbo haino. Asram barini yagulo Jompui jola haino hai tungphlajaokha tini sarik jorao. BJP ni jugalijak kaisa bazar sobao ni adong rok nono bupre sapre khlaimani kok silchamung kasai phaikha Tipra Mothani bwkhago. Asram barini ulo haino hai tabuk Jompui jola no twi chakra rokni uansukmung tai jotoni mokol arono kwlaijaokha tini. Jompui jola BJP ni jugalijak pandao oroi poroi khlaina bagwino o chopropmung hwnwi kok silchakha BJP ni adong okra rok. Thakdukhu mankha BJP ni kwbangma adong sangrong salni dipor jorao o patimungno kitingwi tungphlajak Jompui jola bazar tai o kok pirjagwi thangbaikha Tripura haste kuplung. Kok silchajakha haste hapang twi tongnai bodol BJP bai Tipra Motha ni bisingono khoroksa tai khoroksano dolsa tai dolsano khai yasi sulaimani kok silchalaimani. O patimungo thangwi naikha BJP ni haste tangphang Bipin Debbarma, Mondol Kasku Nirmal Debbarmano khobwi kubuni tai juda juda adong rok. O koklam BJP ni o koklam pandani bisingono BJP ni adong rokno chopropjakmani patimung bai belai kheno uanajak laikha hasteni lukurok tai tabuk thak nainogo kwlaijak BJP ni kisajak adong rok. O Jompui o thangwi nwng tangwi bujakha? Ang tini chini Takarjala mondolni Jompui jola o bazar sobo thangmani aro ang koyekjona, soi satjona mothani borok phaiwi buphaikha. Usta rwkha, lathi rwkha, khobolai lathi rwkha. Ekdom ma khe busuka, karon office ni officer rok phai se ano, bon taburi taburi hwnwi se bachwi se ano bong office o dai ton ton kha. Hwnkhe ang kumte khe position phone khai, ano phai na phai, Khumulwng Kherang Bazar o tongwi rwkha. আজকে আমরা আগামী 9ই অগাস্ট আগরতলা শহরে জনজাতি সমাবেশকে কেন্দ্র করে আমাদের প্রত্যেক মণ্ডলে ছোট ছোট বাজার সভা, উঠান সভা চলছে। তারই অঙ্গ হিসেবে আজ টাকারজলা মণ্ডলের অন্তর্গত জম্পুইজলা বাজারেও আমাদের বাজার সভা শুরু হতে যাচ্ছে। তার আগেই এখানে আমরা দেখতে পাই, এখানের লোকালের যারা কিছু গুন্ডা বাহিনীরা আমাদের কার্যকর্তাকে রাস্তায় আটকে বেধড়ক মারধর করে হসপিটালে এখন উনি খুমুলুং হসপিটালে আমাদের কর্মী চিকিৎসাধীন। তো আমি এটাই জানাতে চাই যে এডিসির মধ্যে অন্য কোনো পার্টি আর রাজনীতি করতে পারবে না, মিছিল মিটিং করা যাবে না। আমি জানি না তারা কোন রাজ্যে বসবাস করে, তারা কি রাজ্যের নাগরিক না অন্য দেশের নাগরিক, এটাই এখন জনগণের কাছে প্রশ্ন। বিজেপির একটা ছোট্ট বাজার সভা ছিল, তাদের মধ্যেও তাদের আক্রমণ, এবং আমরা এখনো অবধি যেটা খবর পাই যে প্রত্যেক জায়গার মধ্যে তারা এখনো মানুষ জড়ো করে কীভাবে সভাকে বানচাল করা যায়, বাজার সভাকে নষ্ট করা যায়, এখন আমরা তা শুনতে পাই।